Jar ulama fikih nang diperlukan hadir hati itu di saat takbiratul ihram. Dijawab oleh Imam Ghazali. Ya, umpama pandir ulun ni ada nang dihual, kanapa ngalihnya bangat sembahyang tu. Dek guru si anu kadada melajari dintu tu, kada usah dilawani. Imam Ghazali gin hual urang dah. Jadi imam pengarang kitab ni sudah dihual urang sudah. Ulama mazhab kadada membahas itu. Kada perlu hadir hati. Nang penting di saat takbiratul ihram, ujar urang nang datang tadi. Lalu seandainya pian mengaji, mendengar ini beranggapan guru A, guru B kadada menceritakan seperti ini, ulun kada peduli. Sebab kenapa? Ini sudah terjadi di kitab ini. Nah, terjadi di kitab ini. Tinggal, nah, maka ketahuilah bahwasanya telah terdahulu dalam Kitabul Ulum bahwa para fuqaha itu tidak mengulah mengenai batin dan tidak menguraikan tentang hati. Garis bawahi jawabannya. Kujawab, jar Imam Ghazali, tugas ulama fikih itu hanya sekedar, apa, tugas ulama fikih tidak maatur masalah batin dan mauraikan tentang hati dan jalan akhirat. Tetapi mereka membangun zahir hukum-hukum agama atas zahir amalan-amalan itu cukup untuk menggugurkan dibunuh dan ta'zir sultan. Nah, jar Imam Ghazali, ulama-ulama fikih, bukan menghina lah, bukan menghina. Ulama-ulama fikih itu memang kada manulis di dalam kitab itu urusan hati, urusan batin, urusan jalan akhirat. Sebab nang mereka urus itu cukup kayapa supaya kada dibunuh, kayapa supaya kada dihukum sultan bila di negeri itu undang-undangnya undang-undang Islam. Contoh kaya ini. Ada seseorang, kan zakat. Zakat itu syaratnya dua. Satu, sahaul, setahun. Nang kadua, nah, nasab. Lalu orang ada bajual rumah di sebuah negeri, nang negeri itu undang-undangnya undang-undang Islam. Undang-undang Islam, bila orang kada bazakat, kada mengeluarkan zakat, dihukum di dunia dan dihukum di akhirat. Lalu inya manjual rumah, diandakinya apa? Palang, rumah ini dijual. Sampai 364 hari. Artinya bila sampai 365 hari setahun. Bila 366, bila payu wajib jakat kalo. Nah, lalu inya pacul palang tadi. Tup, paculnya. Tulisan dijual. Tulisan dijual, pacul. Imbah dipacul, dimakannya. Dia makannya sehari kada batulisan dijual, isuk harinya inya andak. Payu hari itu. Maka seandainya inya kada mengeluarkan zakat, itu kada jadi masalah. Sebab apa? Urusan zahir, ulama fikih menyebutkan itu kada wajib jakat. Sebab kada sampai sahaul. Mana kada sampainya, dipaculnya. Seperti, nah, ikam mun hakun mahutangi aku sajuta, aku banazar balabih kena 100 ribu. Itu bukan riba. Kenapa? Sebab banazar. Nah, ulama fikih itu membolehkan. Boleh ulama fikih. Cuma ulama tasawuf menjelaskan itu orang handak mambubunguli Allah. Sebagaimana ayat, "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Allah tu kada kawa ikam akali. Nah, mun secara zahir, undang-undang negara, agama Islam itu kada jadi masalah. Imam Ghazali. Sebab ulama-ulama fikih itu menjelaskan supaya kita ni salamat urusan zahir, supaya jangan dihukum, supaya jangan dibunuh. Nah, ini dahulu ulun suah ucap, jar ulun, jangan talalu kapipikihan. Ternyata orang nang mandangar kada paham. Lalu dipadahakan ulun ni menyepelekan fikih, padahal kada. Nang ulun maksud itu sebagaimana ucapan para ulama. Wa man tafaqqaha, apa? Bila tasawwafa, apa? Apa kayak? Man tafaqqaha wala tasawwafa faqad tafassaqa. Barang siapa nang ilmu zahir samata kada batasawuf, maka urang tu fasik. Bolehlah guru mahutangi urang bayarnya balabih dengan nazar. Bila fikih haja jawabannya boh. Nah, nang dimasuk urang tu fasik kada batasawuf. Inya handak maakali hukum Allah. Makanya harus dua, fikih dan tasawuf. Fikih urusan zahir, tasawuf urusan hati. Contoh nang kadua tadi kaya urang sahari isuk lagi satahun, pacul urang palangnya. Diamakan urang kada batulisan rumah ini dijual. Isuk harinya hanyar pasang urang pulang, maka itu hukum kada satahun, hukum sahari. Ulama fikih menjelaskan itu kada wajib jakat. Cuma bila mamaculnya dengan niatan mahuhulut agama Allah supaya kada kaluar zakat, maka itu dipatakan fasik. Nah. Dan selanjutnya jar ulama, wa man tasawwafa wala tafaqqaha. Barang siapa batasawuf kada bapikih pulang, maka tazandaqa. Aku cukup ingat Allah, sambahyang tu jahir haja. Sambahyang tu kada parlu, nang iyanya hati jua. Nah, itu urang tu zindik. Jadi jangan sabalah jar Imam Ghazali. Sebab urusan zahir itu urusan maurus hukum-hukum negara Islam. Sahnya, bolehnya, masalah ditarima dan kada itu urusan hati. Sebab rukukmu dan sujudmu, kurbanmu saganal-ganalnya sapi dan saganal-ganalnya hadangan tidak akan dinilai Allah sebelum Allah melihat keadaan hati. Bukan banyaknya zikir nang kita kata, tetapi seapa kualitas zikir nang kita sebut. Nah, itu jar Imam Ghazali. Adapun bahwasanya itu bermanfaat di akhirat, maka bukan termasuk batasan-batasan fikih, garis bawah itu. Mulai maka ketahuilah sampai batasan fikih. Ulama fikih kada maurusi urusan akhirat jar sidin. Ulama fikih, catatan, ujar Imam Ghazali, dikatakan Imam Ghazali. Jangan dipadahakan ulun nang nyambat. Dan jangan salah paham menghina, menyepelekan ulama fikih, kada. Boleh berfikih, cuma jangan tinggalkan bertasawuf. Boleh bertasawuf, cuma jangan tinggalkan fikih. Silahkan banyak-banyak baamal, cuma jaga hati. Teruslah salat, latih hadirnya hati. Kenapa? Sebab urusan akhirat itu, urusan diterimanya amal ibadah itu, urusan hal keadaannya ada mendapatkan efek ibadah itu urusan tasawuf. Ujar siapa? Ujar Imam Ghazali. Halaman berapa? Halaman 69. Dulu ulun suah baucap, jangan kapipikihan, sakalinya urang salah paham. Kanapa salah paham? Kada banyak membaca tu ja. Nah, kada batakun. Lalu dipadahakan ulun ni marimihakan fikih. Mun itu kalimat dipadahakan fikih, Imam Ghazali ni pang kaya apa? Nah, artinya ada referensi. Silahkan debat seseorang cuma dengan ilmu. Makanya jar Al-Quran, "Fas'al ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Lalu ulun dipitnah ka hulu ka hilir, dipitnah ka hulu, dipadahakan ini, dipadahakan itu. Karena dengan kalimat ulun, jangan kapipikihan Guru Rizky itu menyepelekan fikih ni, Imam Ghazali ni bangat lagi. Jadi Imam Ghazali, fikih itu urusan dunia. Fikih itu untuk menyelamatkan ikam daripada hukum-hukum sultan dan hukum-hukum bunuh, mana bangat lagi. Nah, sampai tersebar luas itu cerita puluhan tahun nang lalu. Nah, cuma tatap ai. Nang harum tu harum ai. Nah, itu kada kawa maninggalamakan. Nah, kenapa kaya itu? Nah, fitnah hulu, fitnah hilir, fitnah hulu. Wah, tuan guru tuh, ujar urang kampung. Itu tuh. Nah, cuma kenapa kada banyak baca kitab balum? Kada banyak baca kitab. Makanya Al-Quran pasal fas'al ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Dan fitnah itu seperti mahambur apa? Sikat gigi. Nah, bulunya tuh bila sudah tahambur kada kawa dipilihi lagi. Bila kita tuh mamfitnah urang nang kada bujur, 1000 kali minta maaf, fitnahnya tetap beterbangan. Itu dosa jariah ngarannya. Maginnya urang nang tataguk sudah. Nah, dicatat bujur-bujur nih lah. Nang dimaksud Imam Ghazali bukan menyepelekan fikih, bukan hanya sekadar sah, bukan hanya sekadar ini boleh, tetapi ikam itu nang kita pikirakan, jar Imam Ghazali, kayapa ibadah itu diterima oleh Allah. Telah dinukil, nah, jar Imam Ghazali dalilnya dari Basar bin Haris rahimahullah mengenai apa yang diriwayatkan oleh Abu Thalib Al-Makki rahimahullah dari Sufyan Sauri. Wah, sanadnya jelas. Bahwasanya ia berkata, siapa yang tidak khusyuk maka salatnya rusak. Dan diriwayatkan dari Hasanul Basri, catat di situ itu, Sayyidin, karena daripada Sayyidin Hasan, Hasanul Basri rahimahullah, bahwasanya beliau berkata, setiap salat yang mana hatinya tidak hadir padanya, maka salat itu lebih cepat kepada siksaan. Kada malah untung, cuma dapat hukuman. Dan daripada sahabatnya Rasulullah, garis bawahi, Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, barang siapa mengetahui orang nang di sebelah kanan dan kirinya dengan sengaja, padahal ia dalam salat, maka tidak ada salat baginya. Artinya kada hadir hati, jar Muaz bin Jabal. Dan ia meriwayatkan juga dengan disanadkan Rasulullah, innal abda la yusalli salata la yuktabu lahu sudusuha walau usruha wa innama yuktabu lil abdi min salati ma aqala minha. Sesungguhnya hamba salat dengan suatu salat, tidaklah ditulis seperenam baginya dan tidak sepersepuluh. Namun yang ditulis bagi hamba itu dari salat sesuatu yang dipikirkan darinya. Berapa pahala salat itu tergantung hadir hati. Ujar siapa? Ujar Rasulullah. Inilah dalil urusan hati. Maka dijawab oleh Imam Ghazali, bila pendapatku tu salah, aku tu bapandapat kada surangan. Nah, hadisnya jar Rasulullah. Nah, ini ucapan sahabat, ini ulama-ulamanya, bukan ulahanku, jar Imam Ghazali. Aku nang mengatakan tadi fikih itu hanya urusan zahir, nang mana untuk menyelamatkan daripada raja dan terbunuh. Ini pendapat-pendapatnya yang kuambil. Lalu sambungannya, wa man tasawwafa wala tafaqqaha tazandaqa. Mun tasawuf haja ingat, aku panting hati ingat Allah, sambahyang kada sambahyang tu kada parlu. Nah, itu ngarannya jindik banget lagi. Jadi harus sejajar. Bolehlah orang talak tiga kawin lagi. Kan terjadi dengan akal-akalan kawin hulu, nikah hulu sehari lawan orang lain. Ini nih kan, misalnya contohnya Palui, Galuh. Palui lawan Galuh ini bakalahi. Lalu jar Palui tiga kali talak sudah. Ini talak kali, ku talak ikam. Maka Galuh ini jatuh talak tiga. Imbah jatuh talak, sakalinya saminggu, 2 minggu kaganangan. Ya kai. Nangapakah tu ya kai nang diganang, kada tahu jua pang. Ngan kisah aja pang nih. Sakalinya bawiwiaan, batitilpunan, aku umamu ai sayang masih lawan pian. Ujar umanya, aku gin bapamu ai jar. Nah, kayapa am jar kita supaya bakumpul pulang, datang ka panghulu, datang ka KUA. Jar KUA kada bulih lagi buhan pian bakumpul, sabab sudah jatuh talak tiga. Kayapa am supaya bulih jar nang si Palui ni kan, wah handak nih masih. Jar panghulu, kacuali bini pian tu kawin hulu lawan urang. Nah, imbah kawin hulu lawan urang, inya ampihan, hanyar bulih pian kawin. Lalu timbul akal, kita akali ja umamu ai. Aku manyiwa agen haja nah, gen sini hulu, napa? Nah, duit 5 juta. Kawini biniku. Nah, gitu. Walinya ada, saksinya ada. Ni duit 5 juta. Cuma kada bulih nang satabul ngintu. Inggan ngini haja. Nah, bila sudah ijab kabul, malamnya kada bulih ikam kumpuli, umpamanya. Kada bulih ikam kumpuli, isuk langsung dah ikam talak biniku tu. Asal urang kampung tahu bahwasanya si Galuh ngini lawan ikam gana sudah batalakan. Agar apa? 3 bulan tiga kali suci kena aku kawa kawin pulang lawan inya. Nah, secara fikih itu boleh. Cuma secara tasawuf itu maulah-ulah, mahual-hual, apa, manipu Allah. Allah itu bila kita tipu, Allah tahu. Namun fikih itu boleh. Cuma tasawuf itu seolah-olah maulah-ulah undang-undang nang baru. Itu dosanya lebih daripada zina. Maakalani. Ini duit 40 juta. Supaya kada bezakat, kayapa? Sajuta beriakan. Asa kada bezakat. Caka zakatakan nang bisi sajuta ha. Nya 40 juta ja sajuta ha jua ini urang handak maakalani. 100 ribu kurangi pada 100, apa, 40 juta, otomatis kada wajib ja zakat. Memang ulama fikih kada akan dihukum, itu undang-undang negara Islam, kada akan dipenjara. Cuma itu urang hal keadaannya handak mambuduh-buduhi Allah, dosanya ganal banar. Nyatakan. Jadi paham-paham. Jangan menyepelekan fikih, cuma jangan terlalu fokus dengan fikih. Harus bertasawuf. Bertasawuflah, cuma jangan melupakan fikih. Kenapa? Sebab tasawuf ini urusan hati agar amal ibadah kita diterima. Berfikihlah, cuma jangan menyepelekan tasawuf. Sungguh-sungguhlah bertasawuf, cuma jangan sepelekan fikih. Jangan inggan sah. Cuma carilah ibadah itu supaya ditarima Allah. Wallahu ta'ala a'lam.